Hnub no kuv yuav coj peb lug moog them peb le nij ko yog xov pham application Connect los yog nyob huv online them xwb, peb tsi txug moog txug ntsees thas nas khas. Thov caw peb moog saib raws vib thi txuas ntxiv no moog. Ua ntej tshaj plawg peb yuav tsum moog khauj application Connect, tus application ko yog xov Connect no. Tes peb nas moog, thaum kws peb nas moog tes puab yuav has tas kom peb khauj xus rab npam duaj rab has pin. Tus rab has pin no yog tus rab has kws peb laib taaj ca thaum ua ntej kws peb load application lug es peb tiv taaj. Tes peb nas qhov tas khauj xus rab npam. Thaum kws peb nas khauj xus rab npam taag tes peb nas peb rab has pham. Thaum kws peb nas peb rab has pham taag tes puab yuav coj nkaag lug rua naj peb le yoj nij qoo lwm, no yog peb le yoj nij qoo lwm. Thaum kws peb nkaag lug nuav tes peb lug, yog peb yuav them peb le nij ko yog xov los yog peb yuav cais nij ko yog xov tes peb lug nas qhov kws tas tsham lab ngws los yog lug nas qhov kws tas yoj qhab tsham lab no kuj tau ib yaam hab. Tes peb lug nas qhov tas tsham lab ngws. Thaum peb nas qhov tas tsham lab ngws no tes puab yuav coj peb nkaag lug rua naj nuav. Tes peb lwaj lug rua huv qaab kawg nkaus. Thaum kws peb lwaj lug rua huv qaab kawg nkaus tes puab sau tas rab npum tsam no ngws thij tooj kas tsham lab. Khaub kas nuam rua lub hli nuav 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 npaum nuav taag tes peb lug kod qhov tas rab npum tsam no ngws. Peb tuab nas tes peb rab npum tsam no ngws. Hnub nuav tes kuv yuav coj peb lug moog them ko yog xov, nij ko yog xov, kuv yuav them yog 1000 los yog 1000 npam. Thaum kws peb nas cov nyaj kws peb tooj kas yuav them taag tes peb lug nas khawj mais thum no tes puab yuav, peb nas khawj mais thum taag tes peb lug nas qhov tas tsham lab ngws. Thaum kws peb nas tsham lab ngws taag tes puab yuav coj peb nkaag lug rua naj nuav tes puab tas tshooj thaaj kas tsham lab ngws no yog puab muab, puab pub rua yug tsham lab ngws laib peb tshooj thaaj. Tshooj thaaj thib ib yog tsham lab npam online, tshooj thaaj thib ob yog tsham lab pham tub ATM, tshooj thaaj thib peb yog tsham lab pham tej tuas thees yees tsheej seven tej nuav. Tes hnub nuav kuv yuav coj peb lug moog tsham lab npam online los yog QR code no na. Tes peb nas qhov kws tas QR code. Peb tuab nas moog tes puab yuav kom peb, puab yuav coj peb nkaag lug rua naj nuav tes peb tsum saib peb le qhov mus has tas puas taab peb sau nyaj, peb tooj kas tsham lab nyaj npaum twg. Tes puas taab yog kuv tooj kas tsham lab yog 1000 os. Tes peb yuav tsum kod npan thwb QR code no, npan thwb phaj no. Tes peb kod qhov tas npan thwb phaj. Nas ib zag tes puab tawm qhov thab pas xas kis huv qaab nuav tes txhais tau tas yug npan thwb phaj taag lawm. Tes txuas ntxiv nuav moog tes peb yuav tsum, peb tawm lug, peb tawm ntawm application ko yog xov Connect no lug. Tes peb yuav tsum xoom peb le QR code pas taab, tsis has mej yuav xoom moog rua huv Line los yog yuav xoom moog rua huv Facebook los yeej tau ib yaam hab. Tes peb yuav xoom moog rua huv Facebook na. Tes peb tuab nas ruj phaj, tes peb kod qhov tas, kod tib nas ruj phaj tawm mas lej ib no tes peb tuab kod xoom. No tes txhais tau tas yug muab kod xoom moog lawm os. Tes thaum nuav tes peb mam le tawm rov qaab lug. Tawm lug tes peb yuav moog ua nyaj rua ko yog xov lawm na. Tes peb yuav moog ua nyaj rua ko yog xov tes peb yuav tsum lug khauj application, peb yuav tsum lug khauj application thas nas khas taam taam los yog tej thas nas khas kws yug muaj piv txwv le Kung Thai, Om Sim, Kung Thep, Thai Phanit, Kas Xis Kos tej no los yeej tau ib yaam hab. Tes kuv yuav coj peb lug moog tsham lab pham thas nas khas Kung Thai vim rua qhov tas kuv muaj Kung Thai xwb. Tes peb lug nas application Kung Thai. Thaum kws peb nkaag moog rua huv application Kung Thai tes puab yuav tawm naj nuav tuaj, peb tawm naj nuav tuaj tes peb yuav tsum, peb lug saib huv qaab nuav na, peb lug saib huv qaab nuav tes nws yuav muaj qhov kws tas naj lam npas ntsis, scan, npas lis kas taj qhaj ces peb nas qhov kws tas scan no, peb nas scan ib zag ces puab yuav tawm. Ua ntej kws yuav nkag lug nuav ces yog leej twg tsis tau xaiv lab has phas ces kuj xam maj xaiv tau na, ces nws mam li tawm le nuav tuaj. Ces thaum nuav ces peb moog qheb peb le Facebook los yog peb le tus QR code kws puas taab peb tau muab xoom ca moog rua huv Facebook los huv Line los yog nyob huv peb le tua khwj na, nws xam maj scan huv tua khwj tau. Yog mej yuav xaav, yog mej xaav scan huv tua khwj ces mej kod qhov ntawm mus saib mus huv qaab nuav, thiaj nws ua ib lub lub phaj na hau. Ces peb tuab nas qhov nuav kuj laib hab. Ces peb moog lwaj lub tom bakery los yog lub phaj. Ces peb moog lwaj lub kws puas taab peb nyuam qhuav coj lug. Peb tuab lwaj qhov nuav, tuab lwaj lub phaj. Ces puab yuav khwj yug le lej npam pas tsas tua pas tsas tshoos, hab puab yuav khwj yug le mais lej aj ing tuaj os. Tus mais lej aj ing nuav yog yug le mais lej npas ntsis kws yug xa mam rua huv app KYC Connect os. Ces tus nuav yuav muaj tawm tuaj na, ces puab has tas nyaj kws, qhov nuav yog cov nyaj kws yug tooj kas tsa mlab. Qhov kws tshuaj npas thwb nuav ces lawv tas yug, yug as cas npas thwb has tas cais no los yeej tau ib yaam hab, lawv tas yug, lawv tas yug tas yug sau lab qhov tsawg os. Yog yug tsis sau los kuj tau ib yaam hab. Ces thaum kws peb sau taag los yog peb tsis sau kuj laib hab, ces peb saib lais le iam taag tas yog yug le lawm ces yug kod qhov tas tham pais no na. Thaum kws yug kod qhov tham pais ces puab yuav khwj naj nuav tuaj, naj nuav ces nws yuav khwj lais le iam tas yog koo thun kuj ywg phwj kas xwm xav, mais lej aj ing, mais lej aj ing xoov, aj ing nws yog yug le lej npam pas tsas tua pas tsas tshoos, aj ing xoov yog yug le lej npas ntsis kws yug tau moog xa mam rua huv application Connect, tsam nuas nkees yog ib txheej, ces yug kod qhov tas yws yas. Thaum kws yug kod qhov yws yas ces puab yuav khwj naj nuav tuaj, ces txhais tau tas yug tau them nyaj moog ib txheeb lawm na, ces yug kod qhov tas txem txij hab npas thwb lais kas ces no los kuj tau, yug kod tes npas thwb lais kas. Nuav, qhov nuav ces yug tsis tsum sau los yeej tau ib yaam hab. Nuav taag ces yug yuav share moog khaws ca los kuj zoo vim rau qhov tas yug muab share moog ca ua lam thav, ho yog yug tsis share los nws yeej npas thwb rua huv yug lub thua xam na, vim rau qhov tas tej qhov app ces puab yuav npas thwb ca. Kuj yog yug tsis maj cai tas yug lub thua xam puas npas thwb ces yug yuav tsum muab share os. Muab share es muab xoom moog rua huv yug le Facebook hab yug le Line, kom kuv neb naj mas tas muab xoom moog rua huv Facebook vim rau qhov tas huv Line ces nws muaj a yub kas tshaj ngas xwb. Thaum kws yug muab share taag ces yug coj moog khaws ca, yug muaj fais daib los yug coj moog save ca rua huv fais daib, yog tsis muaj fais daib los yug muab coj moog save ca rua huv yug lub thua xam kom zoo zoo txhob pub pluj na, vim rau qhov tas nws yuav pes lam thav kws yuav ua rua yug paub tas lwm hnub es yug them taag npaum twg tsis them taag npaum twg yug coj cov lam thav no moog yws yas no. Ces thaum kws peb ua lais kas thub yaam taag ces peb kod qhov tas xes xij. Thaum kws peb kod qhov xes xij taag lawm ces txhais tau tas nws taag lawm na. Ces yug moog saib tom application KYC Connect mas puab tsis tau update lais kas os, yuav tsum tau pas mas 24 xuab moos tej nuav ces puab mam li update lais kas na. Ces hnub nuav kuv kuj lug ntsib peb le nuav xwb, ua tsaug ntau rua mej lub sij hawm kws mej lug nrug kuv saib hab kuv kawm qhov nuav. Kuv vam tso sab tas kuv clip video nuav yuav paab tau mej tsis tau ntau los tau tsawg, ua tsaug ntau. Es peb mam sib ntsib dlua rua clip video tom ntej los yog mej xaav kom kuv ua clip video rab qhov tsawg neb nam rua mej los kuj comment tuaj tau.